Пайхамаран цхьа масал даладо, цхьа стаг, масалан, хьо вен араваьлла, хьо махкахь, хьан юьртахь цхьа стаг хилчахьа, оцу стагана стаг мел бӀаьрзе хир вара, оцу стага мичахь ву хаа тӀекхиар гӀертаргахь хила иза, я оцу стаго цунах лар муха вала веза те ша аьлла ойланца хила иза. Оцу кепара долу хьал хилчахьа, тӀаккха вайн масаллин даладо иза, вай ойла ян езаш долуш долу хӀума ду, оцу мостагӀалла а чӀогӀа мостагӀа вайна гуш воцуш вайна юкъахь хилара, цо вайна деш долу зе бохуш долу хӀума, саго кхалхар вер бохуш долу хӀуманал а чӀогӀа дуьне а, эхарта а цо вай хӀаллакдеш агӀо хиларгахьа, иштта бохуш волу мостагӀа ву вайн. И хӀун мостагӀа ву? Вайн васвас деш долу шайтӀа ду-кх иза. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Баккъала и шайтӀа, боху АллахӀ Дала, иза шун мостагӀа ву шуна. И шун мостагӀа ду шуна, и шун мостагӀа вай хьаэцалаш. Оцу меттигахьа вай ойла еш цхьа меттиг бу, АллахӀ Дала и мостагӀа ву аьлла вай билгалваккхар, цул тӀаьхьа вайна амар дар а, и мостагӀа вай хьаэцалаш бохучунна, цунах муха кхета веза, цуьнан маьӀна муха хила веза цуьнан. Вайна гуш воцуш волу мостагӀа вай, цуьнан мостагӀалла муха лелор ду вай бохуш долу, АллахӀ Дала вайга амар деш хилча, хӀора а цхьа жимма шегахь хьекъал долуш, ша кхоьллина волчу АллахӀ Дала шега хӀун ала гӀерташ ву теша, шен ялсамане вига а гӀерташ, ша дукха а везаш волу АллахӀ Дала бохуш долу дашангахьа ойла яра хӀонан тӀаьхьа ду-кх вайна иза. Кхечу аятехь боху АллахӀ Дала оцу мостагӀчунна цо беш болу болх вайна хаьара. Цуьнан Ӏалашонаш вайна гучуйохуш дуккха хьадисаш, аяташ даьхкина, цхьана аятехь АллахӀ Дала билгалдоккху. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Аса иблисе къамел ду иза, АллахӀ Дала Къуръан чохь далош долу, ахьа ша галдаккхар бахьана, ша галдаккхарна боху цо. Делера неӀалт хуьлда иблисана, оцу АллахӀ Дала ца дайтина дара цуьнга и сужуд. Ахь ша галдаккхарна, элира цунна, ша охьахуур ма ду хьуна хьуна тӀебогӀуш болу нийса новкъа тӀехьа, оцу хьан лайшна тӀехьа охьахуур ма ду ша. Цул тӀаьхьа ша догӀур ду хьуна царна, хьалхарчий догӀур ду хьуна ша царна, тӀехьашхий догӀур ду хьуна ша царна, аьтту агӀор догӀур ду хьуна ша царна, аьрру агӀор догӀур ду хьуна ша царна. И боху цуьнан маьӀна хӀун ду? Цхьана кепара ша тӀедогӀу хьаьжчахьа, оцу агӀор шен аьтту ца баьлчахь, кхечу агӀор догӀуш, цхьа метта ша нагахь санна лелийчахь, цунах гӀуллакх ца хилчахь, кхечу агӀор хьожуш, саг нагахь санна ийманехь нагахь санна нис ца валийта гӀерташ, цо юхавийттичахьа, и юхаветтарх цунах кхин гӀуллакх хуьлуш ца хилчахьа, и цуьнан вагӀан все равно оцу ийман марзонга и кхеташ валахьа, и сов дехьа а ваьккхина, гуттаре чӀагӀалле дехьа ваккха хьожуш, иштта башха-башхалла цо лелош болу неӀарш бу хьуна. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьадисехь боху: «إن الشيطان قعد لابن آدم بطرقه». Баккъала и шайтӀа боху, иза адаманна цунна неӀарш тӀе охьахуу хьуна боху цо. И неӀарш хӀун неӀарш ду? Массо а дика неӀарш ду уьш, вай хӀора а вай дахарехь, дуьненахь а, эхартахь а ирсе хила лаьаш, цхьана диканна тӀехь совдовла лаьаш, ийманехь тодала лаьаш, вай лелош долу бахьанаш ду уьш, амма вай хӀоранна хаа деза хӀун ду, ахь арабаьккхина болуш болу цхьана дикачу балха тӀехь, и балха муха богӀур бу те аьлла ойла йолуш, шайтӀа дуйла хаа дезаш ду хьуна. ТӀаккха боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «فقعد له بطريق الإسلام». Иза охьахуу хьуна боху, иза ислам дин, и таг тӀеэца гӀерташ цунна, и ойла еш, цунна бахьана лелош хилча, оцу ислам динан некъа тӀе охьахуу хьуна иза цунна боху. Охьахуу и цо олу хьуна боху: «فقال: أتسلم وتذر دينك ودين آبائك؟» Цо олу хьуна боху: ахьа Ӏад дуьтур ду, хьайн дайшший хилла долуш долу дин Ӏад а дитина, и ислам дин тӀеэца волу хьо. КхидӀа вай масаллаш далийчахьа, хьо оцу, хьо хьайн гергарлочарна юхатухур ву хьуна, хьо хьайн доьзална юхатухур ву, хьайн котвашна юхатухур ву хьуна, хьо массара а, хьо массарна а мостагӀа хилла дӀахӀуттур ву хьуна бохуш, кхин а, кхин а хила иза, дуккха а, дуккха а ду иза, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьаяллаш ерг цхьа керт ю. Оцу стага цул тӀаьхьа Ӏеса а хилла, цо ислам дин тӀеэцча боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нагахь санна тӀаккха охьахуу хьуна боху цунна: «بطريق الهجرة», فقال, оцу хӀижрат даран, царна вайн ма хаьара, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волу заман чохь оцу Маккахь цара оццул халонашкахь болуш цара ислам дин тӀеийцар, цул тӀаьхьа оцу царна гаттонаш хьийзош уьш ца буьтуш хилчахьа, шайн мох Ӏад а битина дӀабаха бийзира церан хӀижрат. Цхьаболчара хьалхе дира, вукхара тӀаьхье дира, вукхара кхечу агӀор дира, иштта шайн аьтту болу болчеран динаш бара царна юкъахь. ТӀаккха боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, иза охьахуу хьуна боху цо, иза и хиджратан новкъа тӀе охьахуу хьуна иза. Оцу кепара муьлхха а вай арабаьккхина болуш болу, хьо сагӀина хӀума яла воллий, хьо доьзал цхьана дин Ӏамо вахийта воллий, хьо дин Ӏамо аравала воллий, башхалла яц хьуна, муьлхха а цхьа дика болх хьо дӀаболо гӀертачу хенахь, хьуна васвас деш, хьо юхаветташ, муьлххачу некъа тӀе охьахууш ду хьуна иза. ТӀаккха боху, иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хиджрат новкъа тӀе охьа а хуий, цо олу хьуна боху, цо олу хьуна боху: «Ахьа أتهاجر وتدع أرضك وسماءك?» Ахьа дуьтур дара олу хьуна цо боху. Ахьа дуьтур дара хьайн дайшший долуш долу дин, латта а дуьтур дара ахьа боху. Ахьа дуьтур дара хьайн дайша баьхна долуш долу латта хӀума дита а дитина, хьо гӀур вара кхечу махка, оцу кхечу махкахь волуш волу стаг хьанах тера ву хаьий хьуна олу цо. Оцо олу хьуна цхьана хӀуманна чу лаьллина говрах тера ву хьуна иза. Цу стагана даздеш, цу стагана кхерамаш тосуш, и стаг юхаветташ долуш долу васвас до цо цунна. ТӀаккха цул тӀаьхьа а стаг цунна Ӏеса а хилла, цо хиджрат дичахь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хьадисехь кхидӀа деха хьадис ду иза. Оцу хьадисехь кхидӀа боху цо тӀаккха иза охьахуу хьуна боху, оцу гӀазотан долуш долу джихад новкъа тӀе охьахуу хьуна боху. ТӀаккха боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, джихад, وهو جهاد النفس والمال боху. И бу хьуна джихад, и къахьегам бу хьуна боху, хьайн синца а, хьайн бахамца а ахь беш болу къахьегам бу хьуна иза боху. ТӀаккха олу боху оцу шайтӀано цунна: «Ахьа тӀом беш, хьо вуьйр ма ву хьо, хьан хӀусамнана маре вур ма ю хьуна», олу боху цо. «Хьан бахам декъа а баьхна, дӀасабоккхур ма бу хьуна», олу боху цо. Стаг тӀаккха а цунна Ӏеса а хилла, нагахь санна оцу Дала бохучун тӀехь стаг нисвелла дӀахӀоьттичахь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхелхичахь, فمات كان حقا على الله أن يدخله الجنة. АллахӀа ша шена тӀе хьакъ дина тӀе ма лаьцна хьуна боху, и стаг ялсамане вигар. Иза нагахь санна гӀазот тӀехь дӀакхалхахь, АллахӀ Дала ялсамане вигар ма ву хьуна иза. وإن غرق كان حقا على الله أن يدخله الجنة. Нагахь санна хин бухе вахана меттиг хилахь, АллахӀ Дала шена хьакъ дина тӀе ма лаьцна хьуна, и стаг ялсамане вигар ву аьлла. Кхидолу бахьанца хила иза, и стаг кхалхахь, АллахӀ Дала ялсамане вигар ма ву хьуна иза. ХӀумангахьа вайна гучудолу, оцу шайтӀано стаго цхьа дика хӀума дан гӀертачу хенахь, цу некъа тӀе охьа а хиъна, и стаг юхаветташ, цу стагана кхерам туьйсуш, цу стаге кӀадо яйта гӀерташ, цо дуккха а лелош долу бахьанаш. ТӀаккха вай Ӏалашонаш бохуш долу хьал вай хӀоттийчахь, оцу Ӏалашонашка вай хьожучехь, вайна уьш дуккха а ю, уьш хӀора адамийн хьаьжна, адамийн хьоле хьаьжна ю цуьнан Ӏалашонаш. Нагахь санна ийманехь шен цхьа товала гӀерташ, нагахь санна волуш волу стагана шен кепара Ӏалашонаш хӀиттайо цо цунна. Цо цунна цхьа кӀезиг пайда бахьара долу Ӏамалш чу волу хьожу иза, цунна алссам цо хаза боккха пайда бахьара болуш болу, цо арадаьккхина долу гӀуллакх Ӏатта а дитина, цунна цхьа кхин кӀезиг бахьара пайда бахьара долуш долу гӀуллакх марздина, оцу гӀуллакхе чу вала хьожу иза. Я цунна гуттара а пайда а доцуш долу хӀуманна чу вала хьожу иза, цу стеган иймане, цу стеган лаамаш, цу стеган дӀагӀертар, цуьнан сатийсаме хьаьжна а, хӀоранна царна шен-шен болх бо цо. ХӀора стагана а цуьнан хьоле хьаьжна васвас до цо. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь ма боху, Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо и ялсамани чуьра аравоккхучу хенахь, араваккхаре, и бахьана цо лелочу хенахь, оцу и стом баийта гӀертачу хенахь, цо цунна дина васвас хӀун дара, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма боху: «وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين». АллахӀ Дала нахьи дина юха ма ца тоьхна шу, оцу стоьмах и ма баа аьлла, хӀун бахьана долуш боху ма аса иблиса, хӀун аьлла цаьрга? Цо аьлла, шу шиъ малик ца хилий, даимна хьо ялсамани чохь хир долу, Ӏибадат деш долу, Далла муьтӀахь долуш долу маликаш шу ца хилийта, АллахӀ Дала и бахьана долуш бен шу юха ма ца тоьхна, элира цо. ТӀаккха боху цо: «وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين». Цо царна дуй биъна чӀагӀо ма йира, баккъала а ша шуна диканиг хьоьхуш ма ду ша. Оцу кепара Адам пайхамар дикане сатуьйсуш, диканиг дан лаьаш, и хиларна, хӀоранна а шен-шен бохуш болу агӀонца шен-шен кепара до хьуна боху цо васвас. ХӀоранна а шен-шен агӀо бу хьуна цунна боху, цо беш болу васвас а, цо хӀиттош йолу шен Ӏалашонаш а. Нагахь санна шен и цхьа доккхий тӀе ца доьду хьуна боху, нагахь санна ийман долуш волу стагана дӀавало ахь сразу цхьа доккха къа де аьлла, тӀе ца доьду хьуна боху. Цо цунна хаза деш дерг цхьа кегар хӀумаш ду хьуна боху, я пайденна доцуш долу хӀумаш ду хьуна боху, я кегий къинош ду хьуна боху, пайденна доцуш долу. Аьлчахьа, вай хьо 21 гӀалгӀа долуш долу, хьо ваьшшаре къаьстина а ду иза, вай адамийн лазам бу иза. Тахана ахь ойла йича цхьа Ӏелам стага цхьа къамел дешнаш дара, адамийн проблема хӀун ю аьлла цо, адамийн мушкила хӀун ю, и цуьнан проблема, адамийн ша-ша цхьаъ, цхьа а хӀума а ца деш, цхьана чоь чохь охьа а хиъна, Ӏа ца далар ю-кх аьлла цо. Синтем адамийн ца хилар. Тахана ахь ойла йича, цхьа вай сетта дӀаяьлча, цхьа волу са гуттара а бӀаьрзвелла хьийзаш хуьлу, и вайна и обязательно, я цхьанна и телевизор латто еза моьтту, я хьан татоьхна и телефон хьаэца еза моьтту, цу стага аьлла долу дешнаш хуьлу, саг охьа а хиъна, ша-ша цхьаъ чохь ву иза, цхьа а воцуш, цхьа а хӀума а ца деш, охьа а хиъна, ца Ӏарвалар ю хьуна аьлла, цо адамийн коьрта йолуш йолу цунна проблема. Синтем ца хилар, оцу Делан со цунна юьхь меттиг ца хилар, оцу Дела хьахорца а шен дахаран ойла а, оцу меттиг агӀо ца хилар, дерриге а оцунна царна доьзна ду иза. Оцу шайтӀано деш болу белхашха агӀо хӀун бу хьуна бах, хьо цхьа нагахь санна стаг дика Ӏамале гӀерташ валахь, тӀаккха хӀун до хьуна цо бах? И дика Ӏамал тӀехь хьо тӀадо яйта хьожа хьуна ю боху, хьо дӀататтийта хьожа хьуна ю бах, иза кхано дийр ду, кхано дийр ду бохуш. Нагахь санна хьо и хӀан-хӀа аьлла дийр ду аьлла дӀахӀоьттичахьа, цо хьуна массо а агӀор хьо сиха валийтархьама ойланаш чу туьйсу хьуна боху цо. Цо хьуна ойланаш чу васвас до хьуна боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма боху: «يقول: اذكر كذا، اذكر كذا», хӀара дагадаийтахь, хӀара дагадаийтахь олий, адаман и ламаз тӀе ма хӀоьттинехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юххе а догӀий, оцу шайтӀано хьоьху хьуна цунна боху, хӀара дагадаийтахь, и дагадаийтахь бохуш. Вайн дуьйцуш ма хезна, Абу Хьанифа волчу цхьа стаг веара, ша дӀадиллина, цхьа ахча дӀадиллинера цо, вай хӀоранна а хийлаза дицло иза, цхьа хӀоттийна йолу пароль йицло, и ша дӀайиллина хӀума цхьана, леррина цхьана дӀайилла гӀерташ дӀайиллина, и дӀайиллина меттиг юха кара ца еш йицло, ша дӀадиллина ахча дицделла аьлла оцу стагана. ТӀаккха Абу Хьанифа волчу веана, шена муха карор дара те аьлла хаьттина бах цо. Абу Хьанифас ойла а йина, хьо дӀа а гӀой, хьо тховса буьйсанна тахӀажжуд нана а гӀаттий, хьо хьайн хаза ламаз тӀе а хӀоттий, хьайн ламазаш де, элира цо цуьнга. И стаг дӀа а вахана, буьйсанна тахӀажжудан гӀаьттина, хаза шен ламаз эцна, ламаз тӀе ма хӀоьттинехь, цунна ша дӀадиллина долуш долу ахча дагадеара бах. Катоьхна шен ламаз дӀадерзийна, хьаьдда вахана ахча кара а дина, цунна ваккхий вуьйш, юха Ӏуьйранна веара иза Абу Хьанифа волчу. Хьуна муха хиира ша, и шена и ахча иштта карор дуй, элира цо. Ша ойла йира, оцу шайтӀано оцу ламаз тӀехь саг ца витчхьана, цуьнан ойла цу тӀехь ца сацийчхьана, оцу Ӏибадат тӀехь ца витчхьана, цо массо а агӀора цуьнан ойланаш чутуьйсуш хилар, хьуна шайтӀано дагадоуьйтур ду иза аьлла, и ойла йира ша, цундела элира ша хьоьга иза. Цул тӀаьхьа хьожа хьуна бах иза, и стаг дика Ӏамал цо йичахь кхочушъяьлла нагахь санна и ваьлчахьа, делахь цунна рияъ даг чу таса хьожа хьуна бах. Ша цхьа нахана хьалха хаздар, делахь хьан иштта ша иштта Ӏамал деш, хьуна хьанехана а ган дезара хӀара, цунна ша гичахь бохуш долу, хьала оцу нехан ойла и коьрта чу таса хьожа хьуна бах цунна. Цунах шен аьтто ца баьлча, и саг нагахь санна ша волчу хенахь Ӏибадат деш, оцу нехан дуьхьа долчул а нагахь санна цо шен Делан цо луьӀа меттиг нисъеш, тоеш, цо дӀахӀоттош хилчахь, тӀаккха хӀун дан хьожа бах иза? ТӀаккха хьожа хьуна боху, оцу стага шен ойла, делахь со ма дика саг ву, хьажа ас иштта Ӏибадат деш бохуш, и са ма дан волуш цунна и ойла цунна тӀехь чӀагӀйо хьожа хьуна бах. Гонахьа хьажа, ша хьала хьала а воцуш буьйсанна ша ламаз до ша, хӀара гонахьа болуш болу нах хьажа хӀара ша, еш баккъала цхьа лелаш бу кхара ша, шаьш цхьа дика нах бу моьттуш бохуш, ойла хьовзий саги дӀахӀутту хьуна бах иза. Вай ма ара иза даккхийчарна мегар доцуш долу гуннах хӀума ду иза. Цул тӀаьхьа хьожа хьуна боху нагахь санна шен аьтто ца баьлчахьа, цо стага арабаьккхина беш болу дика болх, вайна ма ара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма дийцина, и болх юха-юха адамо иран чохь хилийла иза, бат чохь хилийла иза, хӀора дийнахь чохь хилийла иза, цхьа хан лаьцна, цо стага юха-юха деш долу Ӏибадат жима делахь а, гонехь ду аьлла ма дийцина вайна Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда. Оцу адамийн привычка а лаьцна, и дика дӀа ца дахьийта хьожа хьуна бах иза. Масалан, саг тасбихь доккхуш вац иза, ша ламаз дина, цунна хеза хьадисехьа, а тасбихь даккхар дозалла, а Аятал-Курси дешар ламаз тӀехь дозалла. Хеза цунна, ша Дала мукъ лахь, ша даккха деза тасбихь олий, дӀаволало иза. Цхьана дийнахь охьахиъна тасбихь даккха, цо тасбихь шайтӀано хьан, цо ца Ӏаздаьккхи, цо юха-юха доккхуша, цунна привычка хилла, дӀадаха магара цунна иза олий, цо дагадоуьйту хьуна боху, цунна цхьа хӀума ша дан дезаш долу хӀума, хӀан-хӀа, ас ша чекхдоккхур ду аьлчахь, цо дагадоуьйтур ло хьуна, оцу нанна хилийла иза цхьанна цхьа хӀума дан дезаш долу, цо мохь тоьхна хьавалор ло хьуна иза. Ша дан привычки хӀума ца дахийта, вайна ма ара саг ву, цхьа хӀума юха-юха алсам деношкахь мел дой, и цунна привычка чӀагӀъеллина, цунна алсам гӀо деш долу хӀума ду иза, и цунна привычки ца дахийта хьожа хьуна иза. Я цхьаммо цхьаьна цхьа дагадоуьйтийна, цхьанна цхьа телефон тухуьйту хьуна цуьнга, я кхидолу агӀонна юкъара воккху хьуна иза, цхьа а шозза юкъара воккху хьуна иза, цо ша хьалаьцна дӀакхоьхьур ду аьлла долу гӀуллакх оцу кеппара юкъара долий дӀадоьду хьуна цунна иза бах. Оцу кеппара цо беш болу белхаш бу хьуна боху, дуккхаза а вайна, адаманна цо тӀаьхьататтийтаргахьа, цо адаманна и дикаш балла тӀехь нис ца валийта, цунна и даздалийта ша, цунна ша дийриг Делахь нийса дуй-теша. Масалан, сан ламаз карахь дуй-теша бохуш, оцу кепара ойланаш ша тийсара, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна шух цхьаъ ламаз тӀехь волуш, охьа меттиг, нагахь санна шен цхьа меттиг йолуш, шен цхьа хазнехь шен хаа деллехь шена, цо шен билггал йолуш, билггал шен ца хиънехь, шен ламаз дохо ма дойла цо бохуш долу, кхин а долуш долу агӀонашкахь, хьадисашкахь вайна долуш долу агӀо хьан гучубоккхург хӀун бу, цо иблисо, шайтӀано адаманна, цунна оцу ламаз хӀума, цунна шеконаш тийсар, цунна и даздара, цуьнга и гуттара а холчу хӀиттора, хӀара ша нийса дуй-те, хӀара ша иштта дуй-теша бохуш, и ойланаш тийсара, цунна цхьа некъ хилара, иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гучудоккху вай.